sa. Atu kan sei ni. Chemicals produce kan ni kan ta, ni kan ti. Program kisem a chong a thum a, testimony ama hin thu sei nu, athil bol tum nu sei nu, insung a hin kimanchah, chule, Pathen thu, a bu na Pathen thu, a het china ko kimanchah ti sei nu, kan ti sei nu, kan ti nu hin, ahin thum sang deu chun a, kan ti thum ma ni kipe thei program chu, kipe ching chu ahi. Tuchung ni ka ba ma khat chu, Pathen ka thangvah jing chu na, nang kai ko chu ka ba ka sei ni chu, amahon, i jing na. Kei jong chun ka sei, ka sei, sei amahon kum sa in. I chun amahon kai ka chu, ka sei hi. Keima hi atam ron, ni het ni ron chan, ahung tha ba ma het lo hin. Ka min sei sei ka, sei sei ni ka hi. Atam chu ni mai pa ka hi ba mai chu. Tunia hi, ka san ni ka ni mu bang hin. Zero le one sun, pa thei mos ki tan. Kei thusei them kahi pon. Ka hinkho man dan tam kan sei ding ahin. Lamkai hon minute 10 phat eipeuvin. Thusei them lou hen thu asei sei le ahung sao jin. Minute 10 aval kha le hin ngaidam diu ka thum masan. Kei hi ka sei ding hi adang ahi pon. Ka lungthim a hi Pathen phatna kati nom in. Pathen phatna hi ka sei nom in. Ahi chu mi tampi hin Pathen houvin, hoina kaiuvin, Pathen phatna hi igeldoh pouve kati nom in. Ahi chu niseh a hinkho man ho hi nungvet jiji ngai in, akinungvet ji pon, kei jong kave pon, kum sot tah kavet lou hin. Ihinkho a hin, kimanchah dan hi, mi dinga la thilse kibol lou, koi dinga la phamo kisei lou, mi anung langa la kidem deh lou, ahoi in kikai tho, eibol ding kibol thotho, koiman mu dang neilou, vet dang neilou, kiti a, eima le eima hi kithem chan a, kithem chan a ta chu, hinkho kimang a. Ahi dan dan a kium ahin. Ahi pon kei lunggel dan ahin. Kei lunggel a hi, Gollhang til a patsa, kisei mai le loi pai tampi tuhin aum tapon. Ahi chu, keiho Gollhang til chu, ihet diu ahin, eiho society, eiho, adeh deh a thinglhang mi, eimi ho, Kukite chate lah a hi, natna lung hung toilut laitah chu keiho Gollhang til laitah ahin. 80 le ti vel lah chu ahin. Loi phatah tah kanei lai chu mi chutah a kisa ngol, kisa engse jong aumpon, nomtah a kivop ahin. Atekah nan, insunga, veng sunga, kho sunga kichen ahile, insunga, chate lah a upa pasal ho, numei neilou ho jong chu veng sung nungah ho chun, insung lhep a hung kithopi jeh uvin, kei jong insunga mi upa kahin, katoh jouse numei natoh bona katoh soh kei ahin, kaloi le pai nungah ho chun kithopi jeh uvin. Hitia chu nomtah a kichen laitah a, natna chu ahung lut in, min phah jong ngaipon, khosung veng sunga hin natna lou joh ding, ahom ding, mi ahung kihol in, chapang ho tampi akipuise in, achung chun akihol in ho jouse chu ahung kipuise in, lou anne uvin, ngai um tahtah, dei um tahtah loi pai tampi apul lhagam tan. Pathen lungset chun chu ho chu, kon ahung kigalkai in, ana kinat pha pon. Kasei ven um khat chu, kinoh tah kahin sei ding, minute 10 vang chu kahin target ding. Pathen lasahna hin kana kipe khan kei jong. Asa chu kahi pon, anunga khong beng lah hung kapang jin kei jong. 76 a kiphutdoh, band khat nom in, Silchar a, ana kiphutdoh. 76 jou a, aphutdoh lah a lamkai pa chu Manipur a kati le, veng sung khat a kahung khosah bom jou a, ka u te ho khat ahin, keiho sanga senior mama ahin, amin chu Letcha Singsit kiti in, ama hin Gospel Singing Team ti band khat aphutdoh kit in. 80 vel chun Bijang KSO dunga lasan ache uvin, cha chu anung kajui pan ahitan. 82 a patsa hi 90 gei sung hi tutua ilah uva um houbung chairman pa, Pa LL Khongsai, ama toh keini jong hi 90 gei chu kum 10, kum 8 kum 10 tabang chu hoitah a lasa kan kimanchah u ahin. Chuho themthem jeh a chu jong, ibol lou dinga lom, ikholai len kum, ivadoh kum, dukan, bazar, market lai che phat le khun, amin japi lah a kiding ji hi chun, mi asang sang lah conference dung hoilai lai dunga kiche ji chun, thil khat jong ase khat ga bol ding jong khu, ani kiveng doh na hi chu khat toh imu khat le eihet ding hi tin. Ei ta kiveng in. Hiche ho themthem jeh jong chu mai thei. Kiveng tou tou in tichun gollhang hinkho kimang in. Pathen lungset chun Manipur State Government a chun toh kimu in ahin kila pon. Ahi chu ipi ham tile lahna dinga chu sakhao so ngai in. Hitichun, Central Service hung kimu neocha hijongle kitin. Sum bei hi la kimu hi chun. Midang hon sangtah tah Group A, Group B ana target un. Ei chun i dinmun tului a chu neocha ki target hin. Tu hin Pathen lungset in tuni gei kium in 1990 a pat san. 90 a kahung kikhen nau chu, kaloi pai te kikhen nau chu ipi ham tile. Hitin natoh chom chom mun chom chom kithethang tan ahile. 90 a hi kakikhen doh u hitan keiho pen chu. Chuchu kahinkho man dan neokhat kasei na hin. Hiche ka gollhang hinkho man sunga chu kitup tah kiti le. Keima gel dan a chu. Mun khat, aning khat a thilse kibol hen lang le khat in hetdoh ding hin. Akit teng le japi lah a kiding hen lang, lasa lah a kipang, Pathen lasa lah a kiding hen lang hile. Chejong khu nikhat nalai kamu chu, akhuti khati kiti ding hin. Hiti chun ei le ei kiveng in. Chejong chu apha lheh nan. Hiche themthem chu jong, eima kithem chan in. Achung chun a Delhi a 1990 a service kahung join in. Kahung join, katohna mun katong hoi teng katong in. Kahung kikhel patna hi kana toh jou hin. Ka mihem hinkho masanga kaman pa chu, hiche chu kana dalhan, ol ol kana che chen, ken kakihetdoh pon, kana gamla deu deu in. Adeh deh in, ka upat jou hin, masang kahinkho chu kahin dalha tan. Ahin, keima le keima kakithem chan jing kei in. Houin jong kache thou in, Pathen thu jong kangai in, lasa jong kapang e katin, koima jong tuni gei in eidem ding umponte, kasetna hol jong umponte katin. Pathen lungsetna kachang jing kei te kingaito in. Tunaicha chun, March tarik 11 jan chun kakingaito na hile, kahinkho hi kanung vet tan kei jong. Ka umchan ho, kahin to ho, kipa ni hen lang, genthei ni hen lang, kahahsat kom hen lang, kanopsah kom hen lang ti. Hiti hin kave in, kalunggel hin, katahdoh in, kahin vesuh in ahile. Kalung alhai tapon. Chuvang hi adih tapoi. Kei le kei kithem chan jongle. Koiham khat hin, aning khat na study hoitah in abol le chun, akisel, agusel ti chu umlou hin, eimu thouthou ding hin, amapa, amanu mitmu a chu. I kati ding ham ti pa kahin kigel in. Kakingaito kit le. Mihem mitmu a jong hita kigel thei chu. Asang sanga, adan a, bang idan kikha, idan jat kikha jongle amu thei Pathen. Insung jat dan kikhu jongle amu thei Pathen pa mitmu a i kati ham chu kahin geldoh in. Chujan chun kei jong kakingaito in le kahinkho vang hi adih tapoi kati. Jong Pathen koma katao tan. Pathen, nei ngaidam kati. Ahi chu, aphat jousen kei le kei kakithem chan in, ana hipon. Nalungsetna kachan nau jong kahin hedoh pon. Kachunga naphatna ho jong kana gel pon. Kipa thu sei ding tampi kapai ti kahin geldoh in. Pathen lunghan hi kagel, kagel le. Kachunga hin, achunai poi ti lang kajou lou ding hin. Pathen lunghan hi ana sa hin. Samuel nina bung 7 chang 14 a. David lengpa Pathen in akitepna asei khu. Kahin geldoh in. Saul lengpa chunga alunghan jeh a Pathen in aphattheibohna ho, alungsetna ho, abona alahdoh. David chunga kitepna a, kalahdoh lou ding ahi, tia aseipa chu. Asei keu chu hilou a, kalunghan teng le kajep ding ahi, tina lai hi Pathen hin. David jong chu kajep ding, mihem ten akijep banga kajep ding ahi. Kei apa kahi ding, ama kacha hi ding, athemmona kamu ni le kajep ding ahi, ati. Pathen jong mi ajep theilou ahipon, mi lungset them ahi vanga, alunghan teng le mi jep ve ti chu kahin geldoh in. Tumasang 2016 a, 16 kum chun nasatah in kadammo, tamkhat aumlui hon nahet diu hin. Ken kho kahet lou ahin. Kahung khohet chun eikapi uvin, eingailu sese, kakom kavena, kavela toh ho jouse chu. Kei chun kahet lou hin, thi jongle kahet lou kei chun. Ahile, Kahung khohet chun kadoh a, amahon khatcha cha hin hung hingdoh kit ding, hung thoudoh kit ding ahi eina mu lou hin, eina taopi pi jeng u ahin. Eingailu houbung mi ho, ahecha sun ahin, chule sah langa hin, chule ka insung mi kanu jong hin. Chulai kilou in langa jong tehse in taopi u hin. Ahile, ken kakihet lou thu hin, doctor pan jong asei hin, nang hi athisa hingdoh nahi eiti hin. 2016 a chun RML a ni li, hapta khat tabang hi ICU a kaum in. Kaum a chu kapot le thou, atila ni li tabang hi thou lou a kalup ahitan. Kachun thah kei thah jong chu kahet lou ahin. Kahung thou thei a jong chu hoilai kaum ham kahet lou, kakom a tou koi ham jong kahet lou ahin. Kavet le kamang tabang amang jiji in tichun kamit a kamu jong chu agao sesu in amang jiji in. Ahile 16 a kahung damdoh chun, atamjo hin Pathen a taona jal a damdoh ahi atin, ken jong henge katin. Ahivang kalungsunga chu ipi ham, hiche Pathen lungsetna kachan nalai ti chu kapum geldoh lou hi kei. Phat cha neilhut uva doctor hon eijen dam u ahi kati hin. Hichan geiya chu selfish ti ding ham, kipa thu seiding pa, eidamdoh sah kit pa Pathen pa koma chu kipa thu kisei lou hile. Hiche jong chu kahin geldoh in. Ahile, Pathen chu kachunga chu lunghanga eijep mong mong hen lang hile, kei chu tunia hi nalah jong kadin lou maithei hi. Kasei nom khat chu, Pathen lungsetna kachanna pa chu kaseidoh nom ahin. Ahin, Pathen hin phat eipe nalai in, kageldoh lou vang chun phat eipe nalai ti hi tuna kaseidoh nom ahi. Chekah lah jong hin insunga neocha cha gentheina tampi katoh in, chule natoh mun a katoh in, hichong chu kakithem chan thouthou in kachunga ho toh kakideh in, kakinel uvin. Kei chun eisempa, eihuhhingpa Pathen thu langpa chu geldoh talouvin, keima kanatohna muna danpa toh chu a chu kana pan jin. Ahin kol le vai kihen lang vang chu adih mama kahin. Langa bat khat kanei, Pathen koma kipa thu kasei ding pa kabat pa chun ichan ham khat a eisuboi hin. Samuel bung 7 chang 14 a Pathen in David koma akitepna asei a khu condition neitah asei hin. Ahi chu ipi ham tile, athemmona kamu ahile, kajep ding mihemte, apaten achate ajep banga, thi teng gola kajep ding ati. Hichu kageldoh in, katimbul jong thou tan kei jong. Ngaidam kathum Pathen koma. Ajing athai in, Pastor pa jong hungin, aman jong houlimna neipin, taona manpin, akipah in aman jong. Ama hi hung ding kisei in kei hin, aphat chu kitoh lele in, kavang apha in. Achung chuna Bible chang hi kasei nom chu, Sam lekhabu a 81 chang 6 a asei khu. Keiman apohgih kalah jangkhai peh in, thohgim jong kathohsah poi ati. Pathen hin alunghanna katoh ahile, thi teng gola eijep kha hiti tam kati in. Ahin tuna kasei nom chu, thi teng gola vang eijep naipoi kati hi. Eijep vang eijep ahi. Eijep hin, eijep banga chu thin lom gei eijep lou ahi. Tichun Pathen aven kathangvah in, chutilou le kasei ma banga, tuni kei hilou, tu masang kei, tu kum 3 kum 4 masang peh a chu, mihem in eimu phah lou, kum 5 lang ahitan, mihem in eimu lou tan. Tichun kei tabang loi le pai tampi jong kanei in kei jong. Katohna mun khu heavy thou in kaloite kol le vai lah khu. Christian hinkho hina khat, Christian hina khat hinkho pa hi ken kaso nailou hi tuni gei hi. Natoh kajoina pat sa hi. Aphatna chu kimo aphat tho, chunga hon jong phat ngol kiti ding ham. Iphat jal a chu i punishment sam chu hilou, ahivanga natoh chu ipi be be u hin. Noiya te jong nom asa uvin. Ahin, Christian ihina pa hi kisodoh lou hi, kiso ngai lou hi. Kol ho hin bangma kihing thotho e. Chi kagel ahile, eisempa Pathen pa hin eive hen lang hile, ipi agel dem, ti kagel dem. Kachate phone, kasol masanga niseh a abol ngai u, atoh dinga lom khat, aphatna antoh lou jongle kalunghang ahin. Olcha khat vei isei, ni vei, athum vei phat le khun, i-o jong hung sang ji tan. Khatvei i-o sang tengle insunga hi chamna pa hi themkhat hung kimlha ahin. Maicham ham khat insung taona khat man ding kiti jongle, asuhsah um thei ji pon. Hitobang loma chu eihon jong ichate chunga ilunghanna um tengle i-o sang thei a, akhoh tah ahile kijep ji nalai. Pathen mitmu a chu, Pathen eive henlang hile, alunglhaina kahinam, kahipo dem ti pa chu, akingaito na hile, kei jong chu, chuvang hi adih tapoi kati. Pathen a kilhan in, Pastor pon taona manpi in, kalungthim a hi nikhat tengle, hoitah in, detail tah in phat kithum in tin, lungna chim in, kisei le, kihoulim le kati. Ahi chu, kei thusei jal a chu khat le ni, aphatchom thei ding lampi um dem kati. Ahi chu, ikihet lou thu hin, kei hinkho man banga hinkho mang tampi um diu ahi. Mihem hi ei le ei atamjo kipahcha ahi. Tuni geiya ihe ho jong hin, kasetna mong mong het lou maithei u ahi. Atamjo hin, ihet dan hi, mi phapha tia ihet maithei u ahi. Ahi chu, mi hung phal khi in, inei ngai in tu hijongle, i-in jong neocha ahivanga, ahung ding val lou ahi. Kaneo thim lai un kapa in, kanatoh jou hitan, 97 a kanatoh, kaneo thim katin gollhang jou hitan. In langkhat vei kasutia kache, an kaneh uva le, aneh ding kon aveven le, keiho keuseh kahiuvin, midang aumpon. Ahung dingdoh in, tuni chu thuguh um henlang kisei le pha ding ahi ati. Ahi chu, ka insung uva hi aneh phat le, kholai mi ham khat, insung mi tilou, midang khat pang teitei tina ahin na. Kanei pu jou ve kati nahipon. Hichan geiya chu mi hin eibol u ahin. Tona tabang a asei hin kageldoh in. Hicheho themthem chu mipin, insah lhang veng sung khosung min eihoi ti dam, einai jeh a chu, isetna vang umpoi tia hi kium ahin. Ahin, Pathen in ideisahna khat chu ipi ham tile, mun jat ham khat na, phat jat ham khat na chu, eilungsetna soh abol, eivetsah ahin. Kamu lou, kana mu lou, kamu jongle, ka-imna lai jong um ahin. Hicheho chu kagel lai le, kakisih mama jeng in. Tukum, 2022, March 11 ni jan a chu, Pathen tunia patsa hi, nalungdei hinkho kajui ding ahi, neikithopin, tia katao ahi. Keima kakive in hin, hoitah kakive in hin, lhepna vang chu um jing kei. Ahi chu itoh bompi office dunga, loi le pai ho, lhepna chu tama tam ahi. Ahin Pathen lungset in, naicha ahin, March 11 a, 12 a patsan kitan chu 11 jan ka decision ahin, 12 a patsan tuni gei hin, mi thum tabang, thum vei tabang encounter ahitan, ahin kasuhchan nalai in. Kei jong kakihambol in, houbung mite hon lamkai hon jong lungset tah in eitao houvin lang. David lengpan, a insung mi gal mi hon apoh manga, anungdel ding kona ataona chu kageldoh in. Tua hi ken jong, kanu, kajinu, kaloinu, kachate, nung kadal ahin. Kadal katina pa chu, kei insunga kamitmo jeh a chu, kaji kachate ka insung hi chanam khat na ana lhasam ahitan. Amaho hi, kan le nung puilut kit theina dinga, mipa hina khat na chu, insung jong chu, houbung tabang khat na kasemdoh theina dinga chu, kanungdel laitah hin kapha naipon. Lungset tah a taona neigeldoh diu kathum in ahi. Hichu chu hin tin tun minute 10 lhing tan phung kavet ahin, kaseinom tam lheh in. Lungset tah in, tunia hung kikhom houbung mipite, loi le paite, chule lamkai ho ahiuvin. Adeh a katem nom chu, kei jong taona neigeldoh uvin lang. Chule, tumasanga kaloi le pai kakivoppi, kaloi le pai chanpi ho, kei banga, ana kilungmong, ama le ama kisulungmong na um uva le, lungset tah in kithah gel utin. Ihinkho achesa, khatvei kom kom le banga hi tahdoh a vet jiji ngai in, simlhah jiji ngai ti hi avel a kahin seidoh nom hin tin, manmo tah kasei jong le phat thum lou a lamkai hon ngailutna le khoto tah a phat eipeh jong kipana bel in, kaseidoh ho chan chu hin tin, Pathen in houbung mi KWS Delhi phatthei boh hen lang, taona kigeldoh jing u te, kipah e.